de ya. Oi, apot pen narsi hat. Pon bi chok lagi ya. Thek lo hai ke. Lamsur hai ke. Security. Gun manar ve, ma tomon kesai, dipri kesai, inghun kesai, arve kesai, lampi kesai, lamphong kesai nangji. Klem me, dam me nangji. Ilitum along, ilitum ahora pini Council along keja abang phudoan hisap bulletin akedoan ke ilitum along evang pirlo, lake ilitum aphan kemesen arni kade akopailo, lasi la kadokave ilitum achelo nangkarjap pini along ke Council keja, Council a Joint Secretary, Secretary pen chenglok, Deputy Secretary pen chenglok, la prekjam atum aphan. Bung ahavar arat atum aphan kardom. Nangchetongdun ilitum along kethe kedingnei, manpeng kedonei Honorable CEM Sir, Shri Tuliram Ronghang, lapen nangchetongdun MLA Doctor Numal Momin Sir, nangchetong Ladak nangchetongdun District Council a Speaker, ilitum kachinghon Longki Timung akehai, Deputy Speaker Ritesh Enghi akehai, EM, jomo phot pen amen karjulong. Pini anche theklong lang. La Borpung area, Tarapung area, Alongmuti area. Ekbar. Tadi di dola puyo. Nang karju ke lahai to bari nangtum asik se karju nangtum ho sen ta neta. Nang hang tho. No Nepal. No Nepal. Vande. Vande. Bharat Mata ki. Bharat Mata. Lasi kadokave atum aphan suri suri kardom, jinsi ni ram lasi inchalo. Kardom, kardom. Nelitum kevang ke, nangkijuji aphan le kevang kali don manglitum. O khor kechoji aphan le kevang kali don manglitum. Nelitum isi isi pen dak sai angdeng nangkeklempiji aphansi kevang. Development akam nangkeklempiji aphansi kevang. Nangtum kesung pen nangpejokji aphansi kevang. Don manglitum. Kali bang don manglitum. Nanglitum pen o kethan ke tame nangtum si tot prong si tuni. Lasi arve tame nelitum chechakji don manglitum. Nanglitum dak Borpung, Tarapung, lahai adim, Harlongmuti along arat atum tame nelitum dolong et nangji. Nangtum aphan nangchaklo, don ko-an doma, party chipupe pin pen, khei chipupe pin pen, adon tin solar nangtum aphan nangpiji don manglitum chiklo jon. Adon Chiklo jonni angbong pen nanglitum solar edon pen plangtang long-ikpo don marli atum. Lapen nanglitum network nangji pulo. Tower MLA Doctor Momin akhai pen Himanta Biswa Sarma along netum dam pen tower nangkepiji aphan netum lamchak nangpilo don marli atum dak. Don marli atum, Team Karbi Anglong ke hulahai keklem tap lason ok kevar. An kevar atum aphan Team Karbi Anglong ke pherere don marli atum. Hele ta pherere don marli atum. Hokpet ke nanglitum aphan nangphere don marli atum. Nanglitum alongsi nelitum doji. Kether kehap ke Team Karbi Anglong ke ichui jeng ta klemkle don marli atum. Ahokpet lo sita nanglitum aphan nangphere. Nanglitum aphan nangphere. Nanglitum aphan ke nangkeng nangcho-ordomji don marli atum. Hulahai kether atum, halahai nangkether atum aphan ke netum ke pherere. 1986 amume ason. Don rap kedam longle chevang longle pen chenglok. Kacho boycott pen chenglok. Hem rit kachipi ke nangne don marli atum. Kai ma kalang don marli atum. Karbi ijan si pini kachipi pinso aphan lason klem nangne don marli atum. Mensing Phangcho do. Nephan nang sap sop lo sop ke. Mensing Phangcho nang ta do nalo. Ko. Yo hala ke. Nephan nang sap pik lo nong ilitum jirpo lo don marli atum. Hala so nephan nang sap pik lo. Kesap Terang ami ke agari mi kai ho Gypsy. ASV 141417 pu agari. Gypsy me kai chok ahut nephan arbu sop lo don marli atum. Tela sop tek pen jongsi ning chipi-et pulote. Halaso ke hemprek ajoine si alangli Joyto Rongpi, ba ma kaprek kaprek a-leader atum ketoi ajoine si alangli ta neliphan nangtheng nangkoklo. Sita Karbi jan kachechok, kachetheng, kacho boycott, hem rit kachipri, kachomintor, pini le doji ma don marli atum? Doji ma? Karbi jan among chipithi ale doji ma? Karbi jan kacho boycott ale doji ma? Don marli atum mo pen MLA kai thanlo. MLA kethur chai hot ke dak ke zero. Vote ta pipe. Lapen ko Pobitro thurdun thulo. Lasa dak ke ko lang lang Pobitro na. 49 vet, phlikep ra sirkep ra phokep ra plengple. A-vote ba ke suri phli do. Sita pini kekom nai atum si nangkelang kali ma kelang don marli atum. Lahai scheme pini dak akuti pharo isi sose. Ai scheme pini nangtum aphan nangtekanglo don marli atum. Barim Bidya Sing Engleng kipu ason dak si ilitum ke non kachingrum nangpo. Team Karbi Anglong. Na